This is my castle. There are many like it, but this one is not. No tervist siis kõikidele vaatajatele. Kätte on meil jõudmas siin nädalavahetus, kus ma kavatsen minna Rally Estoniale Otepääle sõpradega. Aga tahtsin teieni tuua ühe väikese video ühest uuest huvitavast mängust, mida ma hetkel viimastel päevadel üsna usinalt mänginud olen. Ja seda kõike sellepärast, et mäng tundub põnev olema. Ning mis veel väga hea on selle juures on see, et mäng on free to play. Ja mängu nimeks on siis The Mighty Quest for Epic Loot. Ja kes mäletab siis, kui ma Soomes olin ja striimisin teile E3 2013. Aasta pressikonverentse, siis seal ju tegelikult nägime esmakordselt seda mängu või pigem mitte gameplayd, aga lihtsalt mingisugust väga pull ja naljakat videot. Aga täna siis tahtsin teieni tuua gameplay video sellest, sest et mängude looja Ubisoft Montreal, kui me ei eksi, on siis välja jaganud igate pidi neid võtmeid, et siis sinna closed betasse sisse saada. Ja tegelikult ma sain juba mingi vist nädalakene varem, mingi paar nädalat tagasi äkki oli või, ma sain open betasse. Nimelt open beta siis toimus paar nädalat tagasi ja vist mingi nädalavahetusel. Ja selle aja jooksul ma jõudsin paar levelit seal ära teha, uurin natukene ja tundus väga huvitav olema, aga siis see ei peeta läbi ja mul ei olnud aega mängida. Aga nüüd tänu Eurogamerile, kes jagas siis 1000 võtit välja, sain ma sealt ühe beta võtme ja olen siis mänginud seda nüüd pikka aega siin. Ja ma ilmselgelt loen teie mõtteid praegu ja te tahate väga näha juba, kuidas ma mängin seda mängu. Nii siis, et lähme, vaatame siis ja selles videos siis mängime natukene ja ma näitan teile, mis selle põhimõtte on. Üsna kerge ja lühidalt kui võtta siis lossside vallutamine ja kaitsmine. Aga lähme vaatame, milline see täpselt siis on. This is my big room! And this is my small one. Interior design is more than how a place looks. It's how it feels inside. With mother gone, sometimes the castle can get a bit lonely. This is Nigel. He's like a deadly weapon. And the bestest friend you could ever have, all in one! Better out than in, I always say. That's poison. I don't like to brag or anything, but I've looted hundreds of castles. Hundreds of castles. Of course, like Mother always said, it's not really work if you do what you love. Dude's going down. I call this my Gauntlet of Doom. It's awesome for keeping out any would-be thieves and persons of low character. Also, I'd save a ton on castle insurance. This is where I come to relax. To get away from the hustle and bustle of everyday life. Oi, hi! It's the Archer. Yes? I have a bone to pick with you. Oh, yeah? Yeah! All right, come on in! Damn right, I'm coming in. He's coming inside. Anyway, it's really important to find time for yourself. After all, if you haven't got your health, you haven't got anything. Leaving so soon? Ah, go f*** yourself. Okay. Take care now. Have a good trip. So. Nii, oleme siis jõudnud Mighty Quest for the Epic Lootsi mängu. Ja kus oleme hetkel minu enda lossis siis. Ja näitangi siin gameplays ära nüüd üsna kergelt või noh, lühidalt
kuidas see mäng töötab ja mida siin täpselt tegema peab. Ma ei ole võibolla nüüd kõige professionaalsem siin, sest et ma olen suhteliselt alguses, ma olen level 10, et aga sellegi poolest ma enam vähem tean nüüd, mida täpselt teha. Ja nagu nägite just hetk tagasi siin, siis saan sisse zoomida lossi täielikult ja siis välja vaatesse, kus siis saan ehitada ja craftida nagu enda lossikest. Ja mida siin siis tegema reaalselt peab? Põhimõte on siis selline, et sul on loss ja kuhu sa pead siis ehitama igasuguseid majakesi ja majakestest siis igasuguseid üksusi ja teed siis ehitad ka lossi suuremaks. Et siis hetkel näitab mul siin rooms count on 4, ehk siis ma saan 1, 2, 3, 4, 4 ruumi vist ehitada, ei, mul oli 3 vist, kui ma eksi, ma täpselt nüüd ei teagi, kas see on ka nüüd siis, läheb sinna sisse, aga igatahes ma ei saa siis üle 4 ruumi hetkel siia lisada. Ja põhimõte ongi siis, et mida rohkem siis leveldate, seda saate, siis saate siin igasuguste võitluste eest kulda ja siis ka siukseid kristallikesi. Ja siis kulla eest põhimõtteliselt peategi ostma siiseid lossi blokke ja siis, ma ei tea, neid keerama niiviisi ringi, ehitama, et nagu teine karakter või noh, teine mängi, inimmängija tuleb sisse siit kohast ja liigub üldse siia poole minema. Ja põhipunkt siis on selline, et on vaja jõuda siia Castle Hearti. Ehk siis, kui see vastane, kes teie lossi tuleb, tapab ära kõik need igasugused vaenlased, mis te tal ette olete pannud, teatud ajaga, keskmiselt on see mingi 2-3 minutit, siis avaneb tal see lossi uksid ja need aarded on siin vabalt röövitavad ja sina kaotad siis kulda selle eest. Aga tegelikult see nagu nii hull ei ole, et sa kaotad kõik kulla ära, et kui keegi röövib sul kulla ära, siis su loss läheb lukku, et keegi sult osaselt seda kulda ära enam võtta ei saa siit. Ja sealt võtta saab seda kulda ka ainult teatud protsent, vist oli 20% ainult sinu kullast, nii et see ei ole midagi hullu. Aga samas siis mõtlete praegu, et oh, aga miks siis üldse keegi ründama peaks, kui mingi üks inimene korra võtab mu kulla ära ja siis on lukusse. Et ikkagiist nende kollide eest siin saab raha kõvasti ja saab igast erinevat epic looti. Olen siis saanud ise ka legendary asju ja nii edasi, et lihtsalt ründan rosse ja vahepeal mul ei olegi nagu eesmärgiks, et jõuda ajaliselt sinna. Et ma suren mitu korda ära. Ja siis lõpuks jõuan sinna, aga sealt ei saa siis midagi, kuid tee peal olen nii palju kolle ära tapnud, et juba sealt teenisin enda raha tagasi ja rohkemgi veel. Ja teine asja on see, et kui te ründate, siis te ei tohi ühtegi korda surra, kui te tahate seda lossi varandust siit saada. Et te peate ühe eluga tulema, et hiilite ennast vahepeal mingi potionitega ja nii edas, et üsna põnev selline. Ja hetkel olema siis mängu alustades oli mul ainult see ruum, kus on siin igasugused majakesed sain ehitada ja siis oligi kohe see põhimõtteliselt lõpp vist, kui ma eksi, või oli siis üks veel ja ma ühe vist ehitsin juurde siin, nii et hetkel on mul siis siukene seis siin ja põhibaas on siis siin ja siin siis saate näha endal igasugused majakesi, et kõik põhimõtteliselt ehitate, kui te alustate mängu, siis on kohe ilusti tutorial olemas ja teete aegselt selle läbi, õpite kõik ilusti ära seal. Aga põhimõtteliselt jah, et siin on workers cabin ja workers cabin siis annab teile töötajaid ja milleks töötajaid vahe on, kohe näitan. Näiteks tahan siit kulda kätte saada, eks ole, aga ütleme niimoodi, et ma tahaksin äkki uuendada mingisugust kohta, näiteks ma tahaks seda cold storage'it saada uuendada, aga mul on vaja veel 6000 seda kristalli, aga mul on 5000 maksimum. Siis ma peaksin uuendama seda kristallide storage'it siin. Ja mul on vaja selle jaoks 1000 kulda, mida mul ei ole. Mul on võimalus, kuna see on free-to-play mäng, on olemas ka sellised special currency'd, mida saad reaalselt päris raha eest osta, aga mida ei ole reaalselt vaja tegelikult, aga et kui sa ei viitsi oodata ja teenid endal raha, siis sa võid seal lihtsalt osta kiiresti endal mingi päris raha eest sellised asju nagu sellised, ma ei tea, emeraldid vist. Ja 40 emeraldiga ta teeks siis selle kohe valmis ilma rahata, aga see on päris kallis ja igasuguste missioonide eest, questide eest saab ka tegelikult neid kristalle veel siin, nii et ei pea ostma ilmtingimata neid. Aga kuna mul raha ei ole nii palju hetkel, siis uuendame siin
kullakaevandusi ja see, nagu näete, siis maksab 50 ainult seda kristalli ja see siis tõstab mul seda kulla produktiivsust, mis siis tunni jooksul mul tuleb. Ja paneme siin ehitama ja nüüd ongi, üks worker on mul siin kinni ja nagu näete, üks tund siis uuendab seda. Et selles suhtes ka mulle väga meeldib, et meenutab siukest mängu nagu Heroes of Kingdom of Heroes vist oli või oli, ei, see oli film Heroes, mingi Heroes of Might and Magic Kingdoms vist oli see veebis baseeruv mäng Heroes of Might and Magicust, kus ka oli niimoodi, et said loss ehitada, aga need võtsid mingi mitu päeva aega isegi lõpupoolesel ja nii edasi. Ja nüüd saab siis põhimõtteliselt kiirendada, et saab siin vajutada finish now, et ma ei pea tunda aega ootama, aga võin 2500 emeraldi siin kasutada. Et siukane case siis. Ja kuna ma olen nüüd worker cabin siit uuendanud, siis mul on kaks workerit olemas hetkel, et ma saan kahte asja korraga siis teha. Alguses ma sain ainult ühte asja uuendada korraga. Ja kui ma tahaksin nüüd kolmandat, siis mul on vaja 500 seda special asja. Et hetkel mul seda väga vaja ei ole, nii et ma ei hakka seda uuendama, aga hea nähtus, et on võimalik siis olemas soetada mulle. Nii, ja nüüd on 50 seda kristalli seal tekinud, iga 50 tagant siis saad neid ära võtta siit. Ja tegelikult, mis ma teha tahtsin, on neid kulla kaevandusi ja neid kristalli kaevandusi see juurde. Nii et vist kui ma eksi sain Architects Office siis seda. Ja siin ka näeme, et saan jälle uuendada, kuna ma uuen seal lossi endal seda lossi südame ära. Ma kohe näitan seda ka, mis teema sellega on. Siis ma saan uuendada seda ja see annabki mulle nüüd siis ühe ruumi veel juurde, et ma saaksin siis veel keerulisemaks seda teekonda teha teistele mängijatele, kes mu lossi siis tulevad siia. Aga hetkel ma siis ehitaksin endale siin ühe kulla kaevandus või siis Life Force. Teeme ühe Life Force siin ja paneme selle kuskile, paneme siia näiteks. Ja seda teeb 5 sekundiga valmis mul. Ja nüüd, kui ta 5 sekundiga selle valmis teeb mul, võin ma teda kohe uuendama hakata, mis ei võta vist alguses siin väga palju aega. Ja ma siin näen, et 10 minutit võtab aega. Aga ma ei hakka seda praegu ära tegema, kuna võib-olla tahaksin midagi muud teha. Siis näiteks need kõik koletsed, kes mul siin on, kes ma siia pannud olen, need kõik saab osta siis siukses kohast nagu Summoning Portal. Ja Summoning Portalis siis vajutate siin summon ja saate siis igasuguseid erinevaid elukaid endale tuua. Aga neid ei saa lõpmata siin tuua, et siin all näete endal defense ratingut, mis siis tõuseb, kui te vist seda Castle Hearti seal uuendate. Ja hetkel ma natukene saaksin tegelikult uuendada endal siin veel, et nagu tuua lisaarmeed juurde, et teistel inimestel oleks raskem siis sisse pääseda. Aga kuna mul oli vist vaja 6000, et uuendada siin seda kulda, siis ma ei hakka praegu hetkel vist väga midagi siia ostma, aga võin näiteks draakoni osta, mida ma ei ole veel ostnud. Ja teine asi on siis, et kui te ostate endal need kõik igasused koletsed siia sisse, siis siin on ka olemas, hiljem mängus avaneb siis Research Lab, kus saate siis enda neid üksusi kõik uuendada. Tundub nagu jah, sükkane Heroes of Might and Magic taaline natukene veel olemas on. Et saate siin upgrade ida, tier 2 näiteks, 500 seda maksab praegu, aga see mind väga siin ei huvita hetkel. Ja Hero Trainer siis, kui level upite, siis level upi automaatselt, vaid te peate siia Hero Trainerisse tulema ja siit level upida saate siis. Ja siin on mul vaja siis full XP peari ja 1300 kulda, et kõik vajab raha siis. Ning kui teatud palju leveleid saate, siis on vaja uuendada seda Hero Euro kohta siin. See maksab 12,000 kulda ja see ilmselgelt vajab ka Castle Heart rank 4. Ja nüüd ma näitan seda Castle Hearti ka siis. See on siis teie Castle Heart, mida te peate turvama siin. Ja see uuendus maksab päris jõhkralt 24,000 ja Cold Storage 6. Eks siis ma tahangi hetkel teha seda Cold Storage'it 6 peale ära, et mida rohkem te uuendate, seda rohkem te kulda saate korraga endal hoida. Ja hetkel ma saan 12,500 kulda hoida. Ma mäletan, et alguses ma sain vist mingi 2000 umbes niimoodi, et ma seda teist siin ei olegi uuendanud aga. Nii, aga kuna mul on vaja 1000 kulda nüüd, et seda Life Force Storage'it uuendada ja mida mul on ilmtingimata vaja uuendada, siis peaksime me kuskilt raha otsema ja seda kindlasti sõdimisega. Ja sõdimise saame ette võtta siit, kui valime ülevalt siit attack. Kui me võtame defendi peale, siis me tuleme siia sellele enda lossi, ütleme niimoodi. Aga kui me võtame attack siin, siis me
tuleme juba siukesse kohta, kus saame siis valida igasugused erinevaid losse ja siis rünnata neid. Ja mis kõige toredam on see, et kõik, mis ei ole siukse rohelise lipuga, on siis teiste inimeste lossid. Ehk siis täpselt nagu sina seal ehitad enda lossikest, ehitavad ka teised inimesed ja saate siis neid rünnata. Ja näiteks, no võtame siin level 7 ette näiteks, vaatame siin, tal on kilp peal, see tähendab seda, et keegi on teda juba rünnanud ja chestidest siis selle kulla ära võtnud, ehk siis näeme ka, et chest, ehk siis keegi on sinna südame juurde jõudnud ilma suremata, õige ajaga ja tapnud kõik kollid samal ajal ära ilusti. Ja kui ma eksi, siis tegelikult ainult seal selle ukse juures, kus viimane uks, mis on seal teie lossi südame ees, seal ees olevad koletsed peate maha võtma. Ja siis see uks läheb lahti põhimõtteliselt. Tavaliselt on lihtsalt lukus niimoodi. Aga kohati on ka niimoodi, et peate absoluutselt kõik koletsed maha võtma. Seda ma täpselt ei tea, kuidas seda on näha veel. Aga siis selline seis on. Aga kuna see on siin kinni, siis ma ei hakka seda praegu nagu ründama. Ma vaatan, et siia tekis mul midagi. Aha, jää, ma saan ilmselt siit kulda. Kulla võin ära kollektida. Nii, aga tuleme välja ja üritame rünnata nüüd mingit lossi, millel seda kilpi peal ei ole. Näiteks siin. Defense rating 115, ta peaks olema suht okei. Ja siin all saan siis ka näha siukest kuninga drooni asju umbes. Midagi erilist ei anna, aga see näitab umbes, kui võrd osa võibolla ründaja see oled. Aga samas võibolla sa ründad mingi hästi madalaid losse ja sellega poolest siis teenid neid. Näiteks siin 218 teisel. Et kui sa edukalt kaitsed enda lossi, ehk mingi player, mingi mängija tuleb sinu lossi ründava ja saab surma seal, siis sa saad selle eest neid kroone. Ja kui sina ründad teise losse, siis sa saad ka eduka ründamise eest, kui sa edukalt tapad kõik ära ilusti, surma ei saa ja jõuad õigeaegselt kohale. Võibolla õigeaegselt kohale ei pidanud jõudma, aga surma ei tohi kindlasti saada. Et siis sa saad ka neid kroone juurde. Aga kui sa peaksid failima, ehk siis surma saama, siis sa kaotad päris tohutult neid kroone ära mingi 20 tükki või nii. Et sellepärast on suhteliselt raske neid alguses teenida. Aga mida kõrgemal levelil saad seda, siis saad nagu sellised madalamaid levelid rünnata, kui see sinu teema on väga. Aga vaatame siis jah, et siin vist siin 135 defense rating, 3 saan juurde ja 10 kaotakse. Ja see on lukus praegu siin. Ma tahaks midagi, mis saaks lahti. Nii, võt see on siin avatud 115, just siia ma tahtsingi enam tulla. Nii et kohe hea meelega ründaks seda. Ma ennem näitan veel ära tegelikult veel siit kiiresti, et kui me lähme siia defendi alla, siis need nupud siin on kõik erineva, või noh, ainult inventori vist on, kus toob siis välja, mis creatureid me oleme ostud ja mis meil on veel saadaval siin. Ehk siis, kui mul on praegu siin 135 võimalik, siis ma võiksin tegelikult panna veel näiteks endal neid kükloope siia juurde. Näiteks paneksime siia ühe. Siit jookseb ilusti sisse mul inimene. Ees ootab teda üks maamiinide koht. Kui ta siia sisse jookseb, siis ta ei saa suur või mingit damage'it väga nendest. Vist ei saagi damage'it, aga ta jääb hästi aegseks, kui ta nendesse kinni takardab siin. See on siukene nagu, siukene, no kõige see on siis, see muda või mida iganes siukest, mis võtab sind kõvasti kinni sinna maa külge. Nii, aga paneme siis kuskile siia veel ühe juurde. Ja need kükloobid on väga, minu arust väga võimsad ja lahedad asjad, et kui neid saate teha, siis tehke. Ja näiteks siin ma olen praegu panin ühe kükloobi siis siukse venna juurde ja see on siukene, kes shieldib siis kõige lähedal oleva üksuse ära, nii et ta ei saa põhimõtteliselt damage'it või siis hästi vähe saab damage'it, et kui niimoodi juhtub, siis kindlasti võtke esimesena see vend siin maha ja siis minge selle kükloobi kallale, aga kükloop on väga tugev ja eriti kui ma lähen lihtsalt stabi ja olen teda upgradeinud ja ma olen ta juba ühe korra upgradeinud, nii et järgmest ma saan varsti teha, kui ma siin upgradeiksin seda. Nii, aga ma tegelikult saangi, nii et ma teen hea meelega vist selle praegu ära, sest et siis ma saaksin palju tugevamad üksused, kuigi ma kaotaksin tegelikult väga palju neid kristalle, mida mul oleks vaja vist, kui ma eksi siia. Parem ikkagi jätan need alles praegu. Nii, aga
siis siin hetkel ta ei too seda mul lahti enam, aga toob inventori lõpuks lahti. Ja nagu näha võite, siis mul tegelikult on siin juba midagi, mida eelmistest võitlustest olen siis lootinud. See tundub jama, hoiame shifti all, vajutame kiire nupule ja müü maha. See on ka jama, müü maha, pole mulle üldse, pole ka mulle. Nii, Magic Two-Handed Weapon, väga halb. Väga suht halb. Aga siis siin ma olen kaks korda tohutult jopanud, või ühe korra jopanud ja ühe korra väga jopanud. Et ühe korra ma sain Legendary Two-Handed Weaponi ja nagu näete, siis ta võrdleb seda, et kui ma equipin, siis mida ma kaotaksin, mida ma juurde saaksin. Ja tegelikult selle ma jätsin alles igaks juuks, sest et ta laseb kolm noolt korraga, see on päris huvitav ja teen nagu triple damage'it enam vähem. Aga ma sain endale Epic Two-Handed Weapon ja Epic itemid on kõige epikumad, kõige paremad itemid mängus. Ja ma sain siis sõukse Ballista of Bowguardi ja ma olin, võtame nii, et suht õnnelik. Ja see maksab 2250 kulda ja kuna ma olen nii low level, siis see oli nagu sõukene oh my god, jackpot põhimõtteliselt. Anyway, ma võin siin osta ka, siin pood tuleb kõrval lahti ja Blacksmithi saab uuendada ja siis saab veel paremaid relvasi siit osta. Aga kuna mul relvad on juba väris head, siis ei ole mul neid väga vaja. Ja kuna mul ei ole uuendatud, siis ma pean Blacksmithi uuendama, siis ma saaksin neid osta siit. Aga tavast mulle meeldi neid asju suht osta, et mulle meeldib lootida. Nii et võtame nüüd selle lossi siin ette ja vaatame esimese lossi rünnaku ka siis järgi. Ma loodan, et see jutt on teile aru saadav olnud, sest et mulle tundus see mäng veidikene keeruline alguses, aga oleks keegi mind natukene õpetanud, ma oleks nii tänulik olnud, aga ei ole hullu midagi, õppisin ilusti ära selle mängu ja ma üritan siis teieni ka tuua. Ja nüüd läks üleval timer tööle tegelikult, nii et mul on kiire siin. Ja sain esimese magic aitamisi ja ma unustasin endal skillid vahetamata. Ma oletan, et number 3 ilusti teeb väga ilusa vasu siin. Aga ma panin siin esimest korda endale freezing shoti, et teeb mingi damage'it ja knockib back'i siis mingisuguse tugev vastas, aga ennem oli mul mingi nool, mis siis läks läbi viie vaenlase. Nii. Oh, vana, okei. Beat Bound War. Õnneks ta on level 1. Need olid väga tugevad vennad, aga mulle väga meeldib siis see karakter, kellega ma mängin, et see põhimõtteliselt Demon Hunter nagu Diablo 3-est. Sellepärast ta valisin. Ma hea meelega tahaksin käia siin kõik ruumid läbi vaadata, et ei oleks mingisugust seppa ära peidetud siin, et lõpuks ei leia üles või midagi, et ei saa lossi sisse õige ajaga siis. Nii, viskan oma, oi, saab see toosjad ja viskan oma need maa siin. Nii. Ja praegu oleks mul nii vaja seda, oi, aga ta sneerib ikka kõike, mis ligidal on, et on ka sükkene korralik AOE asi, aga nii, siin on mingi sellised resurrektijad, witch doctorid nagu Diablo 3-es. Aga kes väga pindaga jõud vahest, eriti suuremad. Nii. Nii. Jookseme siit natukene kaugemale. Sure! Ei, sai natuke elusid tagasi siin. Ma loodan, et see on lõpp, sest et mul ei ole enam aega. Ja siin on see kilbi vend. Nii, see on maha ja siin on lõpu vend põhimõtteliselt. Ja mul ei ole enam maanat. Aga ma saan just jagu, vist saan jagu. Nii, sain ilusti kõik asjad, võtan natukene veel siin. Oi, ja nüüd ongi võtta see maamiinid, mis aegustavad nüüd maha, ma jõua vist. Ai, ja ongi lukus. Ongi lukus, ta pani mingisuse... Oh god, ma nii vihkan sellist asja. Ta peitis mingid vennad mingi salaja ära kuskile. Et mul läheb nüüd ekstra aega, et jõuda tagasi kuskile. Ja... Ma ei jõua siin kuidagi. Jõua kuidagi õigesse kohta. Ja nüüd ma peangi otsima, kus kohas ta viimase vaenlase etsis. See on veidikene nõme ja ta on päris suureks seal lossi teinud. Ma oleksin jäänudki otsima seda. Ma võin tegelikult veel restart vajutada siin ja uuesti proovida seda, aga... Ei, siin tundub, et ikkagi oli tühi ruum. Aga mingi...
üks inimene on elus kuskil. Vaatame, kas mul tõesti jäi kuskil see märkamata alguses või? Või alguses jäänud või? Läheme kiiresti tagasi, vaatame. Tamblime natuke siin. Ma ei saa aru, kuhu kohta keegi ennast peitis siis. On veel keegi siin kaasima vahele. Ai! Nüüd on lahti järsku. Ennem oli seal lukus asi. Võibolla ma pidin ligidele minema, aga ma ei tea. Ja igatahes kui ei jõua, siis juhtub ka niimoodi, et need treasure chestid siin lähevad kinni. Nüüd läheme välja siin ja võime hinnangu anda. Ja mis me tema lossist arvasime. Mitte väga hästi. Ja siis saame ka mingi auhinna. Oh, 150. Ja siis võime ka kommentaari talle jätta, et mida me arvasime ta või mida iganes. Aga, nüüd ma saan siin vaadata friends lista näiteks. Keegi on mind friends listi lisanud siin, paneme accept siin. Notificationsid siin. Your archer is now stronger than friends. Ja võtame nüüd selle lahti siin, ma sain mingisugused asju siin, nii. Ja ma sain 8 blocks chance'i. 48 elu ei vist väga ei ole vaja, aga block chance on tegelikult hea. Ma tahaks uskuda. Aga mul on praegu exceptional cape ja 6% better loot quality. Ei hakkab, müüb maha. Müüb aga selle maha, selle ja selle. Nii. Ja võtame veel mingisuguse lossi siin ette. Loodetavasti läheb natuke paremini. Ja võt selle siin, 230 on tal skoor, et on päris hea mängi, nii et ilmselt on tal ka päris hea loss siin. Ja siin saame näha ka ära chestidest, saame tegelikult üsna vähe, aga heroes defeated ka, et mitu heroot, mitu inimest see loss tal maha tapnud on. Päris palju, vaatame kas meie oleme ka ühed nendest. Nii, ja aeg läks käima. Ja tulevad jälle need. Ja kui te teete endal... siis neid koletis enda lossi, siis peaa igal koletisel on speciality ja nagu need gloobid tulid ründega niimoodi jooksvalt minu poole, siis on valida, et kas nad tulevad niimoodi joostes või siis nad hakkavad lööma hästi kõvasti või midagi sellist erilist nagu. Oh, kulus. Nii. Ja kui ma number 3 vajutan, on mul siuke split shot ja kui ma olen hästi ligidal mingile suurele vennale, siis ma lasen põhimõtteliselt 3 noolt talle korraga pihti, siis ta saab nagu väga jõhtel tämmishtades. Nii. Okei, kas kuskil oli see L... Ja oi, võt, need on kõige halvemad veel. Need teevad siukseid suure kolle. Et... ühed väiksed siuksed witch doctorid teevad siuksed väiksemaid koletsi. Resurrektivad siis, aga see toob siuksed suuremad ja üsna tüütu on. Päris tugev on ka vahest. Nii, ja nüüd viimased inimesed siin. Ossa, pano. Oi, siin on palju neid. Ja siin on neid resurrektijaid. Ma peaks veel siit... Ossa, pano. Nii. Hoho, kus kohas on veel? Oh, siin. Võtame, üritame selle kiiresti maha võtta, sest see on väga nõme vend seal. Nii, ja siin on elus ja mul on vaja siia minna kiiresti. Nii, sain elud. Nii, siin on see väiksem vend. See ei ole nii hull. Võskame siin natukene veel endal neid maha siin. Palju mul aega on veel? Aega on korralikult. Nüüd võime ligemale ka juba minna. Ah, üks vend on veel seal väiksem. Väiksem minivend on veel elus seal. Noh, sure. Nii, sain mingisuguse suht tavalise asja. Nii, võtame Life Force siin. Aga mis oli Life Force, on selle asja nimi vist, kui ma eksin. Nii. Ooi, ja niimoodi aeglustavad mind maha, et aega läheb. Nii. Ja nüüd sain küll edukalt. Nüüd jõudsin küll edukalt tema lossini siin. Nii, sain siin kulda ja natukene veel siin Life Force'i. Ja edukas läbimine. Sain korralikult experience siin. Ma ei tea, paneme 4 näppu. 4 põhjal. Nii. Ja... nüüd... vaatame korra, mis siin on.
ja vaatame nüüd Defendi alla korra siin, mis meil siin toimub huvitavad. Ja mul on siin 1500 raha nüüd. Kui ma eksin, ma tahtsin midagi siin uuendada. Blacksmith on mul siin võimalik uuendada, aga research läheb palju. Ei olnud, see oli mul selle eest. 3000 seda. Workers, Architect. Vaatame kohe, mida siin võiks... Kas hakata Life Force Mine tegema uuendama või siis... vaat seda, Life Force Storage'it. Just. Kuna siis ma peaksin saama 6000. Vot nii. Ja üks tund. Nii, nüüd ma sain ilusti lossidest endale piisavalt raha. Ja nüüd ma võin finish näo vajutada, et tund aega ei ootaks, aga ei ole nii kiire, et mul siin. Ja nüüd on mul mõlemad workerid siis täies hoos töös. Ja ma hea meelega nüüd näiteks kiiresti võibolla ära, kuidas siin siis lossi ehitada võibolla või. Et peate minema siia Architect Officesse, Construct valima ja siit Rooms. Ja siit ruumid alt saate siis raha eest osta endale ruume juurde. Ja siis võtasin teise nupuga siit lahti ja siit valida siis need ruumid lõpuks, mis te olete ostanud. Et hetkel on mul siin veel igasuguseid ruume, aga mul on hetkel kõik juba kasutusel, nii et ma ei saa ühtegi lisada praegu. Ja ma ei saa väga muuta seda varieeruvust, aga loodetavasti peatselt. Ja ega siin midagi keerulist ei ole. Muudate, ma soovitan mingisugune muuta kuskil sinna poole üldse lossi. Et kõik need asjad saate siia poole tuua, et minu arust kõige keerulisem vist oligi või alla poole, kõige keerulisem on tulla alla poole, sest sa ei näe nii palju kuidagi ette või kuidagi halvem mängida niimoodi ja noh, ilmselt kavalamalt siis saate teiste heurodest jagu. Aga samas jällegi veidike nõmen sukkust loss rünnata, et ma väga ei viitsi sukkust loss rünnata. Nii. Aga siin veel vaatame traps. Trapsid olen ma ka pannud siin igal poole. Trapid on suksed, noh, ma näitan kohe. Võtame siit summoning portali. Summon, et kui me saame siit creatureid võtta, saame me ka trapse valida. Ja siit neid springboard, et paneme selle näiteks siia peale, siis hero tuleb siit, astub kodemalt siia peale, lendub tagasi, saab mingi damage'it. Spike trapid siin, ballistic cannon mul on kuskil siin. Kuskil ma panin ballistik, siin on. See viskab suksed mortarid nagu. Et ka üsna nõme asi, kui sul on mingi vaelased ümber ja mortarid lendavad igale poole. Hamster wheel, see ka siin stunnib siin, kui sa vastu lähed sellele. Nii et siin suht hästi nagu ära toodud, et ta ei saa väga... Ei ole aega taganeda ka võibolla. Ja noh, kui hakkad taganema, siis võibolla saa stunni sealt, siis trobikond vaelased lendab peale sulle ja nii edasi. Ja mida me veel siin siis vaadata saame on... siis skillid muidugi, skille on siis kolme erinevat põhimõtteliselt niimoodi, aga 1, 2, 3, 4, 5, eks ole siit companionil veel kolm ja kontrollil siis 1, 2, 3, 4, eks siis 9 skilli põhimõtteliselt kokku. Ainuke nõme asi on see, et skille saate kasutada ainult kolme nupuga vist või kolm skilli saate valida, et see on natukene frustreeriv. Ma ei tea, miks täpselt nii on, et siis ma pean väga valima, mida ma kasutan. Ja hetkel ma väga nagu midagi välja vahetada teha. Aga ma vahetan endal seda skilli ikkagi välja, mis mind häiris siin vahepeal. Et... kus kohas ma neid nüüd... Ei oota, mulle skillid olid siin kuskil. Nii. Aga ma pean minema vist attacki peale siin ja nüüd saan siis skille vahetada siin. Nii, ja võtame siis piercing shot. Paneme selle siia selle gold arrow asemele. Ja põhimõtteliselt siukene ongi, et siit saate veel region mapi vaadata, competitionid on siin ja siis heated gardenis hetkel oleme, aga võtame region mapi siin lahti. Alustate siit little vitality, level 1-4, suht kerge. Ja kui ma eksi, siis oli vist enamus, vaatame korra siia, või oliki kõik, jah, kõik on siin need rohelised lossid, ehk siis arvutilossid, et need ei ole mängijate omad. Aga nii kui selle bossi siin maha võtate, kui te olete piisavalt tugev, siis võite vajutada lihtsalt siia peale ja siis see viib teid siia bossi lossini. Ja kui te bossi olete maha võtnud, siis saate järgmise regiooni edasi. Ja selle bossi ma võtsin maha ja sain siia ja siis võtsin selle bossi siit maha, Mr. Firesly, draakon ja siis sain lõpuks siia 10 kuni level 14 juurde.
ja mida madalam level oled, seda madalamal sa siin hõljud, et kui kõrgemal oled, siis hõljud sellegi siin samal levelil. Ja seda ma juba ei jõua siin vist ära tappa, et see päris tugev kaitse on defense 340. Siuke 150 on mul tehtav niimoodi, et ma ei sure võibolla. 115 on siuke suht okei mulle. Nii et 300, ma pean väga palju health potioneid ostma. Et ka health potioneid saab siin osta, kui me vajutame defend, siis siin on potion brewery, brew potion, ja siis saate endale health potioneid osta. Ja siin on igasugused boost back'e veel. Maksavad siis seda sellist special currency't ja siis saate gold booste näiteks, et aga see kestab ainult vist tund aega, nii et suht nõme natukene, aga et tund aega on siis 50% kulda leiate ja saate igalt poolt ja siin on magic find ka veel mingi mitmekordselt parem siis. Nii, aga enne kui teeme veel ühe võitluse ära, aga enne kui me viimase võitluse juurde läheme, ma näitan veel teile ära, et paar asja veel, siis paar asja. Objective siis, et mida te tegema peate ja siin näete, et rewardideks on ka neid special currency, mis on üsna head asjad ja ilmselt lõpupoole väga head asjad. Nii et soovite mitte alguses ära neid kasutada. Et siin on igasugused asjad, mida te võiksite teha. Win a challenge against a friend, create a challenge for a friend. When you feel ready around level 14, defeat Durr's castle. See on vist see Durr. Ja siis saate siukseid auhinda siis sealt. Ja viimane asi siin Battle Log. Ja siin näete siis kõike inimesi, kes teie lossi on tulnud ründama ja kes kaotas ja kes võitis, ehk siis kas minu loss suutis vaenlase siis maha võtta või siis vaenlane tappis kõik mu koolid ära ilust ja naeris mulle. Ja Pluto siin kõige esimesena tuli ja tegi mul ilust 1-0 ära, mu alustasin mänguga alles, ja, aga peaksid raskemaks tegema. Siin järgmine vend tuli ja võttis mul lootis kohe kõik kraami ära ka. Ma ei teagi, miks tema lootida ei saanud siin. Võibolla kui sa oled liiga high level, võibolla siis sa saa lootida ka mingi low leveleid, aga ma ei usu. Võibolla midagi muud, võibolla ta lihtsalt tuli lossi ja siis pani escape castle. Aga kui sa Escape Castle alguses vajutad, siis sa saad kirjutada mingi kirja ja siis niimoodi põhimõtteliselt saab chatida oma vahel. Et, ja siin siis näete ka replaysi, et siis kõik inimesed, kes teile tulevad siia, saate replayst vaadata, et kuidas nad teie lossi maa tasa tegid. Ja siin näitab, et 45 sekundit võttis tal aega. Vaatame, kuidas see vend siin minu lossi tuleb, minu algeline loss siis. Alris tuli minu lossi siis. Ja tema mängib siis Knight klassiga, on kolme klassi, Knight, siis Rogue ja siis nüüd tuli Maag ka veel juurde. Et hetke siis sellised klassid olemas ja ma ise valisin siis Rogue ja ma alguses midagi suurt ei teinud, ma ilmselt oli veidike kõrgem level ka, võibolla. Võttes ma kõik siin just maha, mingit suurt kaitset mul siin alguses ei olnud, nagu näete. Aga see oligi nii, et tutoriali kaitse, et tutorialis kõik näitas, et pane siia nüüd. Vennad siin ja mingisuguse aimu saad, et kuidas see mäng käib. Aga mida rohkem sa ise mängid ja mida rohkem sa maailmaste losse lootid ja varastad, siis sa saad ise ka targemaks nagu niimoodi võib lehid, et niimoodi käib see ja siin eesi. Aina põlemaks läheb, et vahest liialt mingi väga huvitavad asju, et kuidas on väga hea defense tehtud mingis. Ma oh my god, et see on nii hästi tehtud, et teed ise midagi sarnast ja veel ehitad midagi veel selle peale, et teed veel paremaks. Ja siin kirjutasin taga natukene, siin nagu chat, siis lihtsalt käisime lossides, chatisime natukene siin. Aga siin lõpuks siis, nüüd Pluto tuli uuesti tagasi vaatama, et mis mul siis toimunud on siin uuesti ja siis Your Defense One sai lütti ja pole paha, I'll be back kirjutas mulle, et jäi rahule siin. Nii et vaatame korra Pluto, kuidas Pluto nüüd tappa sai siin minu käest. Paneme siit replay. Ja vaatame, kuidas siis Pluto siin käis ja nagu te nägite, oli ka revenge nup, et siis kui ta successfully see teeb seda, siis ma võin revenge vajutada ja saan tema lossi otsa minna ja üritada tema lossi siis rüüstada. Nii, siin on mu miinid, jõuvad ta aeguseks, ta suutis neist eemale põigelda minu jooksmad kõik loobid siin. Ja kui te researchi seal teete, siis researchi ajal saate valida, et mis nende globide speciality on.
ja kui te valite ühe speciality ära, siis kõik globid, kes teil lossis on, on seal sama speciality, et ei saa individuaalselt seda valida. Nii, siin minu väiksed oksendajad. Ja siin toob minu morter ilusti tööd tegemas. Et ta ei saa paigal istuda, see on üsna nõme asi. Nii, koogub siin natuke kulda, pole maha, nagu näete, et ta saab ikkagi kulda, et ta ei pea ilmtingimata minu lossi rüüstata saama. Ja pluss, mida rohkem ta suuseid farmimäkk olja tapab, seda suurem võimalus, et tal mingi epic looti saada, nagu neid legendary asju. Nii, kasutas enda esimese health potioni siin ära. Ja siin peaks vist olema selle deep bound mode, üks sukkene, noh, ütleme nagu elite mode. Ja see teeb üsna tugevat valu sulle, kui ta ligidale saab. Oi, nii ligidale juba surnale. Siin on väikene elu tal siin, mida selle peale jõuab siin. Elus on päris vähedal praegu. Jo, sai kätte selle. Ja siin on minu see shielder, et kõige ligem inimene, kes tal on ja pani shieldis siis selle venn ära siin. Et ma ei tea, kas ta saab üldse damage'it või siis hästi vähe saab damage'it. Nii et üsna nõme vend, kui see peaks panema näiteks bossile peale selle shieldi. Oi. Aga õnneks nad ei ole tegelikult nii tugevad, aga nad ikkagi suudavad rünnata samal ajal meid ka. Nii ja Bluedu sai siin korralikult lõtti. Ja ta ei hakanud uuesti siin tegema seda. Et sul on alati, kui sa surma saad, sa võid maksta 100 kulda, alustad uuesti sealt samast kohast, sest sul on mingi 5 sekundit on veel invincibility peal, nii et kui siin mingi hullult moob ja nagu ümbritseb, siis saad äiega peksta seal ilma, et mingit damage'it võtaksid paar sekundit. Et aga siis, nii kui sa surma saad, siis minu loss läheb lukku, et ta ei saa mind nagu edukalt rüüstada. Ja siit sain siis plus 10 krooni, aga ma olen neid kaotanud ka siin. Rünnates teiste inimeste lossi siin. Aga lähme vaatame, paneme revenge siin viimase asjana. Ja ma teen ka väikese ülevaate video, et kus ma natukene seletan lihtsalt otseselt ära, kirjutan teile ilusti täpsemad asjad, põhilisemad asjad üles, et te saaksite kiiremini siis teada, mis mänguga tegu on ja kuidas seda väga nagu kiiremini mängida natukene. Aga vajutame siin revenge, ta castle level on 7 siin. Tal on chestidest, aha, tal on keegi juba rüüstanud seal. Aga lähme vaatame ikkagi, mis me sealt huvitavad saame. Kas me jääme ellu? Hello, Bluedu. Nii, aga... kui ma ei eksi, siis ma vist ühe korra käisin juba siin. Aga... no... alati võime veel käia. Sest et loot alati võib tulla ükskõik milline sulle, et sa võid ühte sama lossi mitu korda rünnata, kui sa tahad. Oi! O, nüüd ma vist saan surma. Nii, ja mä tegelikult väga ei tahtnudki teda praegu siin. Siin mõngi valida nüüd heal, escape või start over. Ja ma panen siit escape castle. Ja siis ma võin siin kirjutada ka midagi. I hate you. Ja siis paneme paneme 5 tarni siia. Nii. Aga näiteks siin 352 level 14 loss. Oi, siin on natuke liiga karmid lossid. Aga siin on näiteks NPC loss. Ja 112 siin. Noh, NPC omasi, ehk siis arvuti omasi, tegelikult ma väga ei taha rünnata, sest et neil ei ole väga palju looti. Et tavaliselt, siin nagu näete, et teist inimestel on palju rohkem looti, aga noh, suksed tugevamad defensid ka. Aga lähme üritame rünnata seda. Destroy all. Lossis. Vaatame, mis ta siin teimd on. Nüüd ma olen pannud enda specialityks selle. Nii. Need keesid, mida ongi need kukloovid, võid awesome vanavad siuksed vennad. Need on päris tugevad siin. Sain juba surma. Aga kui ma heal vajutan, siis nende elud jäävad kõik veel maha, nii et heal näo. Ja ma saan siit kohe jätkata ja olen samal ajal suuremad mõnel. Natuke näega vähemalt. Nii, sain natuke elusi ka. Oi, ja need on väga halvad vennad ka siin. Sniperid lasevad päris tugevalt, eriti kui sa oled low level. Siin on natuke nõmaisi.
Ops, mööda. Oi, beat pound mode. Ja see lööb väga tugevalt. Nii, paneme natukene. Ops, nii. Mina sain beatist üsna kergelt peale saan. Nii, see ka siit maailust. Nii. Siia need maha. Nüüd anname, paneme specialityga läbi kuni viie venna saan siis lasta. Oi, ja seal on see resurrecti ja vend ka veel. Ma peaksin siin kiiremini jõudma selle venna juurde siia. Et see maa võtta, muidu ta jääbki neid resurrectima siia. Aga samal ajal jälgima, et ma surma sinne saaks. Noh, no nii, lõpuks suri. Noh, surega nüüd. Nii. Oh. Nii, sai nagu. Aga millegi pärast ma arvan, et teel jubedam on ees ootamas. Noh. Oh my god. Oh god, nii. Oh jaa, see on ilusti nüüd. Oh. See on veel defensi all siin, eks ole, ja seal on veel mingi sniper. Not very good. Oh god, nii. Ja siin on veel see leek. Ja üsna hästi on tal siin pandud see. Okei, okay, proovime veel hiilida. Ma mul 600 ajalt raha, aga väga palju ei ole enam, aga üritame. Mõelgi, mitte kas oli sama level või oli kõrgem level. See on suurma see. Ja ärge kartu, kui te sulete mingi miljon korda järjest, et algusest ongi siukene üsna raske ja vahest üsna frustreeriv ka. Nii, kas oleme lõpule lähemal? Nii. Ja see on jälle see olekas, mis on rekti ja üritame temani saada kirsti. Hopsi, nii, ilusti maas. Nüüd enam meid ei resurrekti siin. Paneme selle maa siin. Aga kaugelt ilusti maa, sellepärast mulle ka väga ranger meeldib, et saab kaugelt lasta. Oi, jälle, oh, saab vana nüüd ka palju reid. Nii. Oh, anname, pütame nüüd. Oh, mana otsas. Oh, oh. That's not good. Oh, god. No, hüppa üle nüüd, hüppa, hüppa. Oh, oh god, nüüd nii palju siin. No maan, kus mul maan on? Hüppa nüüd. Hüppa, hüppa. Oh, see. Nii, nüüd tal on seven siin. Sure. Sure. Oh, nüüd ma saan surma. Kohe varsti. Nii, oot, siin on mingi elu. Elu on seal minu võimalus. Elu jääda. On üsta nõrk praegu. Nii, nii. Yes. Nii. Oh god, ma olen maana otsas. Siis peame nii viisi siin shootima. Aga kui ranger ei oleks, siis oleks aega ajalt ma eeldan üsna keeruline. Aga samas kui ranger ei ole, siis sul on defense päris hea. Nii, ja vahest on noh, siuksed plagid ka. Oh my god. Ei ole võimalik. Kus ma sealt lasin seda? Et kuna see on closed beta tegelikult, siis siuksed pugisid võib vahest olla. Oi, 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 vaat see on lõpp. Ja need on siuksed vennad, kes tõmbavad sen ligidale. Aga nad õnneks ei ole väga suure defensiga. Aga nad lõõvad ikkagi päris alusalt. Oh, stop. Kus mul elud on? Aga mul ei ole elusi või? Mul ei ole health potioneid alles enam või? Oh, well, that's not good. Nii. Oh god, nüüd on läbi. Ja nüüd ma olen vihane. Heal! Aga mida kõrgema leveliga lossi nagu ründate, seda rohkem ka saate loot ja raha nagu maailmastelt suuremaid koguseid. Näiteks kui ma siit 100 eest enne stiilisid, siis see 100 ma teenin üsna kiiresti kohe tagasi ka. Ja oi, ja draakon meil siin ees. Lõpukas. Oh, ja ei pangi tähele, et seal trap oli. Ja vaat niimoodi juhtus siis.
ütlus ei jälgi siin. Nii. Oh, stop. Sure nüüd. Nii. Oh. No, nagu ma suren ühe korra veel ära siin, aga... Noh, ma ei stunnitud. Nii. Oi, ei. Come on, man. Nii riigidol oli. Nii, okei. Okay. Rahkem. See on level 10. Kuus on vana. Nii. Ma olin siin peal. Ta peaks varsti kohe jälle tulk purskama. Nii. Vai, mitte veel. Nüüd peaks põgeda. Ma arvan, et ligidalt tahaksin seda split shot'i lasta, siis ta saab kõik korraga pihta ja sa üle, et olla haiged. Oi, jälle jäin tule sisse see ilusti. No, come on, ei ole võimalik, et ma suunan veel ühe korra. Ja just nüüd nägite veel ühe asja ära. Kui te vist liiga palju järjest tulete, siis enam resurrectida ei saa, nii et... Ligidal olin ja nüüd ma pean start over või escape panema, nii et ma olen siit escape castle ja no, ma panen talle hea, kuna tegi mul ära siin. No nii, ja nüüd olen tagasi siin, vaatame, kas mul on mingit looti vaja, midagi sain siit 10 kulda, 4 kulda, 4, mitte midagi erilist. Siit saab muidugi buy back vajutada, et kui midagi kodemata ostan siin või maha mõin. Your castle has taken a was defeated 536 tagasi. No, closed beta. Nii. Aga, vaatame, ma võtame defense siin. Ma eeldan, et ta teavitab, et mul on siit kogeda. Näeme. Nii, life force on juba päris palju mul siin. Nii et üsna varsti ma saaksin selle 6000 kätte ja mida rohkem ma ründan teiste losse, sealt ma saan ka ju näit, et ma ei pea ootama, kuni ma siin teenin enda raha eest seda. Ja vaatame, kes battle logis keegi rohkem ei ole mind siin rünnanud. Aga järgmine asja, mida võibolla tahaksin veel teha, on siis, et ühe ma panen seda tegema, et ma saaksin rossi suurendada ja siis järgmise ma panen kulla kaevandust, et siis lõppude lõpuks Castle Heart jälle uuendada. Võt, selline oli siin siukene gameplay video siis sellest The Mighty Quest for Epic Loot mängust. Ja muidugi ma peitsin siia videosse ka ära paar koodi mõnest mängust, mida siis jagas GameGeeks.com minuga. Nii et kes suutis terve selle video läbi vaadata või siis kerida õigetesse kohtadesse, siis palju õnne sulle ja et naudi seda mängu, mis sa said sen. Aga kõikidele teistele siis better luck next time, et näeme üsna peatselt siis taas. Hetkel lähen ma siin eemale ja homme lähen ma sõidan ote peale minema. Nii et siis ma mängida siin ei saa, aga vaatan raja äärest Rally Estoniat. Ja noh, meil on maja ääres majasel. Ja grillime, chillime, saun, värgid, särgid, sõpradega, nii et saab ilgelt lahe olema. Loodetavasti teil tuleb ka üks põnev nädalavahetus, nii et nägemist!